Ntawm no yog kuv yog Xais xeem Yaj yog yuav los hais ib zaj txiv xaiv xws li hais tias yog zaj taij kom no tso rau ib tsoom kwv tij los sis neej tsa sawv daws mloog yog. Kuv los kuj hais tsis tau zoo npaum li cas thiab, yeej muaj cov niam cov txiv muaj coob leej ntau tus uas yeej txawj txawj hais thiab yeej hais tau zoo, tiam sis qhov no yog kuv hais li kuv ntiag tug los sis muaj tej tug ho tsis tau paub no los ho xav kawm no los lam muab coj los mloog seb ho hais tau zoo li cas. Zaj txiv xaiv no yog zaj hais taij kom thaum tom qab thaum lawv hais xim hais txiv xaiv tas es yuav taij kom muam phauj los yog txiv dab laug los foom kom, foom koob foom hmoov rau yus ces hais li no yog. Hais zoo lus zoo lus tuam lawm mog kom muam phauj laug, zoo lus tuam lawm mog muam phauj laug. Zoo li zeem lus ces yog thwv mais mog, zeem xeeb yog thwv ci mais, khev peb txiv os dua sab tsam seeb lawm no muam phauj laug. Zoo li cuam caum cuam txog kab los yog kom puav tuam ho 78 txoj kev los yog kom puav los no muam phauj laug. Peb txiv ua neej nrog lawm peb nyob, peb txiv yug tau tsev tub txoos npom xyov cuab, peb ntiv tes luam lug ceg, ntiv taw luam lug taug tuav tsev tub txoos npom xyov cuab, peb tes ncig li yeeb txog tom tas es twb qhia peb tsis tau muaj tsawg caum zam no muam phauj laug. Zoo li ob xyoo nram ntej kuv peb txiv ua neej nrog lawm peb nyob, peb txiv mus tsis tau tuag peb txiv yug tau peb ntiv tes luam lawm lub ceg, ntiv taw luam lug taug tuav tsev tub txoos npom xyov cuab, peb tes ncig li yeeb txog tom txog twb qhia tsev tub txoos npom xyov cuab, peb tsis tau muaj tsawg caum los no muam phauj laug. Ob xyoo nram ntej kuv peb txiv ua neej nrog lawm peb nyob, peb txiv nws tsis tau plum ces zoo li tsev tub txoos npom xyov cuab, peb txhiaj meem peb xeeb dhia li rheeb txim lawm ntab ntus ho. Ob xyoo nram ntej kuv peb txiv ua neej nrog lawm peb nyob, peb txiv mus tsis tau tuag, peb txhiaj meem peb xeeb dhia li rheeb txim lawm ntab tsuas no muam phauj laug. Yeeb vim los xyoo no phem niam ces tsib xyoo os, peb txiv nws khaws tau ntxwm sim nyoog daim ntawv plum es yuav tso tsev tub txoos npom xyov cuab, peb quas laug des li tseem xwm lawm le lwg tus qab nyuj ne. Xyoo no phem niam ces tsib xyoo os, peb txiv khaws tau ntxwm sim nyoog daim ntawv tuag, tseg tau tsev tub txoos npom xyov cuab, peb quas laug des li tseem xwm lawm le lwg tus qab quag no muam phauj laug. Zoo li 90 cuaj txog kab los yog kom puav tuaj es, 78 txoj kev los yog kom puav los no muam phauj laug, kom ces nrog peb txiv no lub mi tuaj ncaus ntawm yaj npab mog. Kom li txiv tau peb txiv rab ntaj hnab tso nyob lawm peb txiv qab muam phauj laug, zoo li kom nrog peb txiv no lub mi ncaus tuaj ntawm yaj pub, zoo li kom ces li txiv tau zoo li kom plhub ces thiaj zoo xwb lawm peb txiv plhub. Kom txiv tau peb txiv rab ntaj neeb tso nyob lawm peb txiv neeb no muam phauj laug, zoo li kom muam phauj laug ces nrog peb txiv thoom niam ces koom txiv mog, thoom hlab hlais sib thoom pom ces koom yawg, thoom hlab hlais ntawd xyoob txoog ntoo tsob nqaim daig los tawv phob mog, ntaj nag hneev hlua thoom dag los koom qhua, peb txiv ces chim loos yuav sab sab, qe muag nti nrog lawm dej dag ntab mog, txheeb kho vam kho es vam kho muam phauj laug los foom peb tsev tuaj txoos npom xyov cua tus plig nyab no muam phauj laug, kom ces thiaj nrog noob txheem txog thaum ub kom nrog peb txiv thoom niam ces koom txiv mog, thoom hlab hlais sib thoom pom ces koom yawg, thoom hlab hlais ntawd xyoob txoog ntoo tsob nqaim daig los tawv phob mog, ntaj nag los hneev hlua thoom dag los koom qhua, peb txiv ces chim loos yuav sab sub, qe muag nti tsawv lawm dej dub mog, txheeb kho vam kho es vam kho los foom peb txiv tus plig, los foom peb tsev tuaj txoos npom xyov cua tus plig tub no muam phauj laug, kom foom txias ces yog txias ho foom ntsig ces yog ntsig, foom txias ces peb tsuas txais txias, foom ntsig peb tsuas txais ntsig, muam lub ua lawm kom tso muam phauj laug.